The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin cu Aizawl, Mizoram ah Laimi nih kan pa kan bochan taktakmi Pu Zo Tum Hmung he biaruahnak in caan kan rak hmang lai i kan biaruahnak a hramthawk in a dongh tiang ah kan zoh cio dingin kan in sawm hna. Hmaisa bik ah biaruahnak caan ṭha na kan pek caan a sin lawmhnak bia kan chim kan i lawm tuk. Eh, kei zong ka lawm tuk ve. Mipi nih rak kan theihnak ding ah ti i theihternak te kha nangmah le chungkhar konglam siseh, nangmah nih mipi nih rak theih awkah ṭha na timi te kha na kan chimpiak kho hnga maw? Si si, kei ka min hi Zo Tum Hmung ka si. Cun ka chuahnak cu Zephai khua, Thantlang peng a si. Fapa pathum, fanu pahnih ka ngei. Cun upa bik ka fa nih hin fa pahnih a ngei i tu pahnih ka ngei cang. I atu lio hi Chin Association of Maryland tiah kan ti. A tawinak cu CAMP tiah an kan auh. CAMP tiah an kan auh. Washington DC ah zung kan ngei i cuka cun Executive Director ṭuan liomi ka si. Singlawmhnak tampi kan ngei. Na van chim na van chimmi ah khan Chin Association of Maryland ah khan Executive Director ah khan na ṭuan le makhan nih khan kan rak theih khawhnak ding ah ti a thei lomi tampi kan um lai i Chin Association of Maryland nih cun zeidah ai tuah zeidah a cawlcangh ning si, zeidah ai tuah bik, zei rian dah a ṭuan bik timi te kha na kan chim kho. Pahnih hi kan i hmaithlakmi a si. Pakhat cu US acozah nih hin Kawlram i Min Aung Hlaing dohnak ca hin bawmnak pe seh ti kha kha kan i zuammi a si. Advocacy kan tuah mu. US kan ti tikah khan kan i cu Washington DC ummi kan si. US Congress pa cun White House hei ti bantuk ah khan bia kan chim. A dang pakhat cu Kawl ralkap nih hin kanmah Khrihfa hi biatak te an kan hrem. Mah a kan hremmi kha ca ṭha te kan ṭial i atu US Congress ah siseh, Biden acozah nih hin hi i Khrihfa hremmi pi hi vawleicung phung a buar, cucu war crimes an ti phung a buar, cun crime against humanity si i chahnak tuah a si ti kha kan i zuam pekmi a si. The Chin Post cung zong ah hin lawmhnak tampi kan ngei. Vei hi September thla ni 18 2023 si ko rua ka ti. Cucu cu US ah khin Senate le House ti an um cu mu. Mah Senate ah khin briefing kan pek i mah lio ahcun The Chin Post nih a chuahmi video zong kha kan chuah. Cucu bialam a vun peh caah maw cu The Chin Post cung zong ah khan kan i lawm ngaingai. Nanmah nih kha bantuk i video te nan lakmi biakinn an khanghmi kha nanmah nih khan ṭha te rak tuah hna hlah u law kha tluk thil ṭha kha kan chuahpi kho. Zeicahtiah Kawl ralkap nih an thil tuahmi kha evidence kha ṭha te khan lak a hau i nan cungah kaa lawm ngai. Lawmawm taktak. US ah hin kum zeizah dah na um cang? Ai kum zeidah kum cang? A sau pah cang e. Ka umnak hi na chuah hlan ah ka um ka phan cang men lai ka ti. Si na chuah hlan ah ka phan cang men lai. Umnak sau pah tuk cang i ti. Mizoram lei hin teh tu hi voi zeizah na rak phaknak hrawng dah si cang? A ka phan lengmang dakaw. Tahchunhnak ah ni kum khoi March thla ka rak phan. Culio ahcun atu ralzaam i harnak pawl hi ca kan ṭial i cucun cucu voikhat atu hi a voihnihnak si ko hi. Cun Mizoram na rak phak ah khan rambuai hnu ah ti. Si rambuai hnu ah atu hi a voihnihnak a si. Rambuai hnu ah khan Laitlang lei ah teh na lan kho maw? Ah lan kho hlah. Si Laitlang lei lan cu phung si lo cu ta. Si khawh rih lo ca kan si. Si si. Cun Mizoram na van phak tikah hin na Facebook in na thlahmi te hna kha kan rak Si si. Mizoram mi poimaw taktak mi biapi taktak he khan nan i tonnak hi hna kan rak hmuh i zeithla zei kong dah nan ceih ti khi cu van theih khi kan duh ngai ve i chim awk a ṭhami mipi nih kan theih awk ah a ṭha ko tiah na ruahmi Si si atu atu ka rat hi cu ka rak tong ko cu mu ka rak tlong i vei ah Aizawl hi a nuam ngai ka ti. Cun vei hna kha nizan ah khan cun Solomon Temple an ti ko lo maw cu khi a nupi philh lonak ding ca khi Durtlang leipi ah khan aka khan kan va kal. Cun ATC zong kha kal kan duh nain kan va kal kho deuh lo. Khi tlang hi cuanh hi an hung ngei maw? Cun tuchun lengmang cu kan nu ca thil ka va cawk. Mizo Mizo thil tam nawn ka cawk i si mah cu si si khualtlawng in rami kan si ko. Amah belte kan rat pah hin hika i a kan dawtu ram hruaitu tu hna kha cu ka ton pah hna. Kan i lawm tuk hringhran. Le Mizoram na rak phak tikah Mizoram ah ralzaam tampi kan um i rak i dormi rambuai ruangah le makha na va tong kho hna maw? Zeitin na rak rat voi hnih chungah hin? Si, voikhat kan rat ah khan cun an konglam zong ṭha te kan rial. Cun atu tan zong ah hin lampi a rat pah i mu lunglei i Thaizawl an ti ma cu Thaizawl refugee camp kha mah kha khan si kan kan va tong pah hna. Lawngtlai in Lunglei lei hika lei rat pah hi mu a si. Lung cu aa nuam lo ngai, thinlung a nuam lo ngai. Zeicahtiah ei le din kong cu phundang va si sehlaw kan fale sianginn kaimi hna mu ṭhi ṭha sianginn kai kho ti lo i mah cucu kan thinlung a nuam lo ngai si. Ralzaam ka ti nangmah in na mit ngei na va hmuh tik hna khan zeidah na lung ah khin a van chuak bik? A ka thin a hung. Hi ruang cu Min Aung Hlaing ruang si ko cu mu. Kawl ralkap anmah an ruang a si. The root cause taktak cu anmah an si cu. Cucaah hi hna hi an hram bak a bong an hau. Hihi biatak tein Min Aung Hlaing teinak ding hi i zuam cio kan hau ko. Si. A lawmawm taktak le Mizoram hna na rak phak tik i mi poimawh mi biapi titin na ton tik hna khan in nangmah nih hin zeithlah na hmuh hna ning khi si ve Mizoram hrimhrim hi mu ram hruaitu hna na van ton tik hna bia nan ruah tik zong ah sila cu cun amah Mizo mipi hrimhrim na hmuh hna ning kum voihnih na ral cang i na hmuh hna ning hrimhrim ralzaam an zohkhenh ning ah siseh an cawlcangh ning an rianṭuan ning hrimhrim ah na hmuh hna ning khi mipi mipi theih awk ah na kan Oh, vei ah ka lawm tuk hringhran. Voikhat ka rat kha Pu Zoramthanga kha anmah MNF party i cozah an ṭuan lio kha si. An kan dawt tuk hringhran mu. Cun atu tan zong ah hin Pu Lalduhoma siseh an kan dawt. Mipi le bang cu chim man ka hau lo. Khi an kan dawt tuk i an biafang hman ning zong kan u kan o an si ti khan si. An kan dawt tuk. Cucaah cun ka kalnak paoh zong ah lunglawmhnak bia ka chim. Si a hmasa kan biahalnak kan van chim pah ko cang i ti. Mizoram Chief Minister te he hna tonnak hna nan van ngei i makha i nan biaruahmi te kha zei kongkau dah nan i ruah timi te kha na kan chim kho hnga maw? Si, atutan ka rat pah ahhin kanmah kan rianṭuannak a simi mu atu hi hi US acozah nih hin atu US cozah ka ti tikah President Biden nih hin March ni 23 ni ah khi Kawlram bawmh ding ah khan million 121nak i tlawm lo ka bawmh lai tiah a ti. I mah ka hin India hi aa tel. Cun cross border assistance an ti 75 mi hi atu Ṭio lei kap in mu bawmhnak zong an ti. Mah hihi atu Pu Pu Chief Minister Pu Lalduhoma zong cu hi bantuk thil hi bawmhnak US bawmhnak ra i nangmah nih biatak tein atu New Delhi Home Ministry le External Affairs Ministry khi na chawnh hna ca ṭha lai e nangmah nih na chawnh hna ahcun Mizoram lei a rak phan kho lai tiah ka zumh timi kha khi ka zumhnak kong ka chim. Cun a dang a dang sinah lunglawmhnak bia ka chimmi cu hi bantuk i US cozah pi nih biachahnak bawmh ding an ti tikah hin atu Central YMA khin biapi tuk. Ni kum kum hmasa an rat ah khan khi kanmah nih State Department US cozah tonnak kan tuah piak hna. Cuka cun atu khi Central YMA i President Pu Lal Htet siseh Professor Soma siseh cun khi Lawngtlai le YLA President zong kan sawm cu Pu Ruat Puia kha amah zong kha dang tein khi Lawngtlai Autonomous District Council ah kan Lai unau hna nu ti zong kan chim i anmah zong nih khan bawmh an herh dak aw ti kha biatak tein chim. Cucaah cun tutan ah hin hi bantuk i thawngpang ṭha chuah zong anmah nih zuamnak thawng a si. Cun a dang pakhat kan tawn rihmi cu nikum ah khan Education Minister kha veisa cu Pu Chante tiah kan hau i ti. Pu Chante a zong kha Washington DC ah khan US cozah he ka tonnak kan tuah piak hna. Si cu lio zong ah khan atu ralzam hna kha sianginn ah ka luhter hna i ti cu cucu bawmh an herh ti zong a chim. Cun Mizoram acozah nih hin acozah ka ti tikah Mizoram i Legislative Assembly MLA pi nih biachahnak an tuah. Cucu zeidah si ti si ahcun Chin ralzam pawl hi kan bawmh hna lai ti kha si. Cute kan i lawm tuk hringhran i kha lio speaker kha Pu Larry Lian a sai lo kha si. Speaker mah zong kan sawm. Cun US cozah ah khin a chim ṭhiamṭhiam cu bawm an herh ti kha. Cucaah atutan ka ton ahhin Central YMA ka ton hna. Cun Pu Larry Lian a sai lo zong ka ton. Cun tu Pu Chante ah Lal Chan Dam te amah zong kha ka ton. Hi zotu ah hi bantuk i US acozah nih bawm a timi zong hi nanmah nanmah nan hmurka thawng tuk a si. Kanmah kan ṭuanmi lawng a si lo ti zong kha ka chim hna i si. Mah mah cucu a tlangpi cu si. Cun vei Chief Minister Pu Lal Duh Aung cungah lawmhnak tampi ka ngei. Zeicahtiah kei ka rak phak kha cacawn ni thum ni ka phan cang mu. Thimnak kha nizan kha si cu. Cu tikah khan cun election ah khan an i manh lo tuk i ka ruah ning ah khan cun nihin bantuk ah hin i inn ah khan tonnak caan ṭha ka pe kho hnga maw ti kha ka hei ruatmi kha si. Cun ruahlo pi ah khan cacawn nili ni kha rak ra ko ka ti cu. Kha kha si ka lawm ngaingai i amah zong nih khan a ka ruahmi cu atu i External Affairs Minister Dr. Jaishankar zong kha a hawi ka hawikom si ee a ka ti. Kan i tong e tiah ka ti mu. Mah pawl zong kha ka chim i a cungah kaa lawm ngaingai. I phaisa hi ka i vei i Mizoram ah ratnak ding kong pe ti ahcun a dang a dang ka ruahmi um ka chimmi cu zong paper ṭha te ka ṭial i paper zong cu ka pek i mu. INGOs pawl hi INGOs kan ti international non-governmental organizations pawl hi mu ṭha tein Mizoram ah hin openly bak in a tli te si loin mu rianṭuan kho hna selaw Aizawl zong ah zung dirh hna seh. Aizawl lawng hmanh si loin Lawngtlai zong ah zung va dirh hna seh. Saiha lei Champhai lei ka tiang khi khi ka chim pakhat. Cun a dang pakhat ka chim rihmi cu UN agencies kan timi UNICEF hei ti bantuk mu kha bantuk pawl zong khi um kho hna selaw ṭha lai ti cu ka chim. Si. Lawmhnak tampi kan ngei lio kan chimmi kha ṭha taktak le a tla na tlin khawh le bang ahcun kan mi ca zongah siseh hika India rammi ca zongah khan in a tampi hlawknak le ṭhathnemnak kha um lai ti kha ruahnak kan ngei i tlamtlin khawh zong kha kan duh taktak mi si le cun tunai na van chimmi ah khan bawmhnak kha na van ti ko i bawmhnak timi ah khan hika chung i ralzammi ralzammi bawmhnak maw sila zeibantuk bawmhnak bawmhnak khi dah a Kannih kan duh ning ahcun hika ralzam ca lawng si hlah seh, anmah host communities tiah kan ti mu. Hika ummi Mizoram ca zong si chi seh. Tahchunhnak ah khi UNICEF hna um khawh si ah khan cun phaisa ka USA a ra le cu mu. UNICEF an rat khawh ahcun sianginn hna khi a bawmh cang lai cu. Kha tikah khan refugee lawnglawng kha ralzam lawng si loin anmah sianginn zong kha bawmh chih hna seh. Kha bantuk hi khi kan duh. Cun a dang pakhat um rihmi cu UNHCR kan timi zong hi hika hi ra kho selaw ti cu kan duh. Hi Laimi nih a tampi kan kan ruahmi cu UNHCR he kan ruah cang ka khin ram thumnak kal ding ti kha kan ruat. Khakha kan nih kan aupi lo mu. I atu lio ti hi cu ram thumnak kal hi kan aupi lo zeicahtiah Myo kan doh lio pi a si. I amah belte UNHCR nih hin that country resettlement an timi ram thum kalnak lawng a tuah lo a ṭuan lo. A dang pakhat a ṭuanmi cu hika Mizoram ummi caah hin protection an ti himnak caah mu mah kha registration tuah ah khan ca hna kha pek assistance an ti bawmnak kha pek khawh rih. Tahchun atu New Delhi zong khin cash assistance an ti phaisa mah ka har deuhmi ca bawmh ko hna cu. Cucu pakhat. Kha bantuk hi India hi hin 1951 UN Refugee Convention min a thu lo ne a tuah khawh. Tuah khawh. Cun atu khi Thailand zong min a thu lo cu mu. Sinain khi ramri lei Meso hei ti bantuk ah khin UN zung um ko cu. Malaysia zong si ko cu mu mah kha si. Hika Mizoram um kho seh ti si kan duh. Atu ka chim bantuk khan ram thum kalnak ca si loin hika him te an um khawhnak ding, bawmhnak an pek khawhnak ding kha kan i kan aupi mi a si. Cuti si lo zong hmanh ah atu UNHCR New Delhi nih khin khi partners an ti mu. Tampi a ngeih hna cu. Mah zong khi New Delhi an ṭuan ko cu. Hika hin openly pak zong nge hna seh. Lawngtlai zong ngei hna seh, Saiha zong ngei hna seh, Champhai hna ngei hna seh law anmah bantuk te khi an rat ah khan cun khi rianṭuan ning zong kha ah khan an thiam lai. UNICEF he ti bantuk atu World Food Program he ti bantuk zong khi hika an um khawh ahcun rian kha anmah Mizo nih dakaw rian an tlai lai cu. Oh, tahchunhnak ah khi staff hna khi 100% chungah khin 80% maw 85% zong khi anmah hi ka local Mizo bak nih an ṭuan lai cu mu. International staff an ti kha bantuk hna kha cu khi Geneva le van ra lai khoika le Delhi van ra kha bantuk a si. Cucaah cun hika i hika Mizo caah khan a ṭha. Anih cu Mirang holh an thiam tuk cang hika cu zeihmanh harnak um lo. Cucaah cun kan ruah tikah khin tu bantukin UN agencies kan timi UNICEF, World Food Program, World Food Program le bang pawcawmnak lei kong si cu. Ra kho hna seh ti cu ti cu kan duh ngaingai si. Mah khakha kanmah nih cun ruahnak sawsawh kan chuah si ko i mu sinain a ti kho ti dingmi cu hika Mizoram acozah khan si. Ruahnak chuah zong kha biapi tukmi si ti. Oh, Ruah awk hrimhrim van theih lo zong kha thil um khomi si. Oh, si kannih hi cu ruahnak kha kan hei chuah ko ve ahcun paper zong cun research ṭha te kan tuah i ka pek i mu. A va ruat lai i hihi cu a santlai lo tiah cun hnawmpung ka va hlonh ko lai. Mah mah an ruahmi te cu zohtu hmun ka ruahmi te cu hi pakhat pahnih cu ti a ruah sia khan cun a va ruah te lai mu. Si. I Pu Pu Lalduam mah hi hi atu ka voi khat tonnak a si. Si tu bantukin cacawn ni nga ni bak ah thimfung thlak a si. Cacawn ni li ni ah a ka auh i rak ra ta ka timi cu khi ka lawm ka lawm tuk hringhran si. Kan biahalnak a hmasa zaw khan van kir ṭhan ko ning la ti. Assistance and Cross Border Programs timi 75 million kongkau bawmhnak kongkau kha mah ka te kha van kir ṭhan ko ning law zeitindah a tlamtling kho lai tiah ruah na ruat maw? Cross border assistance timi cu mu atu i bawmnak kha atu phun hnih um cu mu. Hika Mizoram chung ummi bawmnak cross border cu ramri bak in lonh i ram chungmi va bawmh tinak a si. Tahchunhnak ah Ṭio tahchun Sangau lei in hei ti ko sih. Nang kha Sangau na si lo kha. Oh, nan khua Sangau in khi khi Tipi lei khin Thau lei kha va kal ko lei cu mu. Hika sa Champhai lei in ma kha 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 bawmhnak hi a si khawh ahcun a ṭha tuk ka ti. Zeicahtiah kha bantuk bawmhnak um kha ahcun an rak zam ti lai lo cu. Zam kha hau ti lo cu. Cun Washington DC zong kan chim lengmang mi cu kannih khi atu Sagaing le Magui khi khi kan khi hna khin kan sif kan i naih fawn cu. Atu ah Magui ah khin IDP tampi an um. Sagaing ah tampi an um cu mu. Si mah hna zong khi a va bawmh chih hnga i kanmah Laitlang lawng ruah ding si lo cucaah cun kha bantuk ṭha te kan tuah khawh ah khan cun an rak zam lai lo cu. Taktak ti kha bantuk i kanmah Laitlang chungah Thantlang peng, Hakha peng ah, Matupi ah, Mindat le Kanpetlet, Falam ti ti ramchung bawmhnak um ko si ahcun ahodah ra duh lai hika hi. Hika um cio ning hmanh khi kan kir lai cu. Mah cu India ca zong a ṭha cu. Salamo Mizoram ca zong a ṭha cu. Hika hin khi khi kan i tet ngai cu. So mah program khi kan a ṭha tuk kan ti. Sinain nan biahalmi ti cu mah ruat a si kho lai maw tiah na ruatmi belte cu mah bel cu leh ding kha kaa harh ngaingai. I cucaah cun kan i cu kan thei lo ngai. Kan thei lo ngai. Cucaah cun dawkaw atu hi ka ummi acozah hi Pu Pu Lalduama acozah mipi cun mipi zong cun mipi si kan kan i cu ramdang mi kan si cu si i si kho sun a ṭha tuk a si kho lai maw ti cu chim awk har tuk hringhran. Chim awk van har ngai te. Si ruahnak van chuah kha rian deuh tu si ko te. Tlamtlin le tlamtlin lo kha cu Si Pathian le anmah hika lei ram Si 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 kannih kannih cu si na bia in tam kannih kan rian cu research kan tuah cu research kan tuah policy paper kan ṭial i mah kha kha ruahnak kan chuah kan chim hna. Khatiang kha kannih kan rian cu si ko. Hi cu san a tlai lo an ti si ahcun i hlam ko lai hi ruahnak cu. Cucu kannih cu bu bantuk i mu khi political party zong kan si lo, Khrihfabu nganpi zong kan si lo cu. Kannih cu khi tingting bantuk kan si ti si ruahnak tu kan chuah khua kan ruat kan tuah lengmang kan ruat lengmang. Cun foreign policy si cu mu. Foreign policy kei foreign policy cawngmi ka si. India ca zong a ṭha ding kan ruat. Mizo ca ṭha ding zong kanmah ca ṭha ding zong kan i foreign policy cu kan ruat lo cu. Cucaah cun India i interest India ca zei a ṭhat. Mizoram ca zei a ṭhat. Kanmah kan ca lawng kan i kan i foreign policy pawl nih cun kha kan ruat lo. Cucaah kan i cu kan ruat kan ruat kan ṭial kan ṭial. Ka a chimtu cu a tlawm. Tunai i bawmhnak kongkau kan chimmi kha na chim ning ah khan kannih cu khati i va suktu si lo khan in ruahnak lawng a petu kan si. Kan van chim deuhmi si ca khan zeitindah a suk ning cang hi si hnga mipi nih kan thiam khawhnak ding ah. Mah ruatu kan chim bantuk kannih cu US acozah ah khan bawmhnak pe u ti lawng kan chim cu kha lawng kan thiam. A sok ning kha cu kan i kan thiam ti lo. Kha bantuk kan i kan thei lo mu. I amah belte atu i Biden nih min a thut hnu ahcun implementing kha ka rian khi phaisa khika dah um ti si ahcun State Department ramleng kong mu External Affairs India kan ti ti Kawlram ahcun Ministry of Foreign Affairs an ti. US State Department an ti cu Mirang holh an duh ko an tuah i mu mah hna kut ah khan um. USAID ah khan a um. Mah mah kha kha mah belte zeitin dah sok ning ti tu cu kha bantuk le a thiammi kha dang um ṭhan. Kannih cu sok zong kan sok lai lo. Kannih kha cu pe u, pe u, pe u ti tiang lawng kha si. I a sok ning kha cu hika lei ummi nih khan biatak te tuaktan ca hau te ding phun a si. Tunai kan chim bantuk khan ti kan biahalnak hmasa kan chim le na kan leh cang bantuk khan in Mizoram zong ah Chief Minister zong tonnak na va ngei cang i bantuk ruahnak ṭha ṭha khan na va chuahpi kan ti la cu te amah sinah khan in le amah ramca zong ah hika India ramca zong ah ṭha tukmi thil ṭha tuk a chuahpi khomi thil a si caah khan zeitindah amah nih khan an rak donson ve ning le zeitindah a rak rak in cohlan ve ning kha na kan chim ko hnga ma? Kha i ve ah UN agencies tahchunhnak ah UNICEF hei ti bantuk WFP hi um kho si law timi kan chim lio ah khan i kan pawng ah khan YMA General Secretary Professor Soma zong ka um ve. I amah zong nih khan a chim ve i Central YMA hi kan duh ngaingai cucaah hi kong he pehtlai in anmah Chief Minister zong kha caan kua bal cang. Kha, kha zong khan vun chim tikah khan cun ka zoh tikah hin khi ziah mah hi cu a hmurka in cun mu a chim lo. Ziah mah hi cu ruah ding bei si rua ko rua hi ti a ruah rua tikah rua zeicahtiah kha bantuk kan i ruah tikah khin ko atu Dr. Jasenga zong he lunch kan ei ti e hawikom ṭha ngai kan si vei ah vei ah IPS ka rak si lio kha bantuk tiang ka vun ka chim cu a vun ka chim tikah khan keimah zong cu ka tha tho ngai cucaah cun dakaw ruahchannak kan ngei cu timi kha zong kha ka chim i amah nih cun a ṭha a ṭha lo ti tiang ti ka chim rua lo tiah ka ruat i Professor Soma te nih khan cun tlawmpal a chim. Cun a dang pakhat kan chim rihmi cu hi bantuk bawmhnak zong a rat tikah khin Central YMA ah hin biatak tein lut selaw phaisa lut selaw ti kha ka Washington DC ah kan chim mah kong zong cu kan chim chih. Mah zong ka ruah tikah khin a lung cu a lut pah kho rua ti ka ruat. E e nan thei bantuk i cacawn nili ni chun hnu si cu mu. Cacawn ninga ni ah khan atu MP thimnak kha vote kha thlak ding ka si. Khatluk tluk i ruahnak khi caan an kan pekmi hmanh khi a cungah hin ka lawm taktak. Nihin bantuk siseh law cu sau deuh kan i ruah men hnga mu. Ka si hmailei zongah damte kan um ahcun tong kho ṭhan kan i zuam te lai a si. Mi poimawh taktak na tonmi hna lakah khan Facebook zongah khan nan rak hmuh na rak thlahmi te kha ex chief minister kan ti la cu former chief minister makha Pu Zoramthang he zong khan tonnak nan ngei ti kha kan rak theih i makhai nan biaruah mi te le cun amah nih an rak cohlan ning te zeitindah an leh timi te kha na kan chim chih kho hnga maw? Pu Zoramthang hi cu kom an huam hrimhrim i mu ani cu biachim zong hi khi khi a thiam i ni kan i theihnak zong sau cang. Pu Zoramthang hi mu i ka ca zong kha ṭha te a rel cu a rel rel i cun mah hnu ah khan atu i UNICEF bantuk ra kho selaw a ṭha hnga maw ka ti. Good idea ti colh ko ni cu ṭha pakhat i Zeicahtiah US phaisa kha a rak luh ning zong kha atu bantuk UNICEF hi ti bantuk a rak luh ah khan cun khi a tlawngtlam deuh lai zei paohpaoh kha maw. Cun hika UNICEF zungpi a nganpi um ah khan cun Mizoram caah a ṭha lai ti kha ka cu nih cu ruahnak ṭha si a ka ti ko. Amah belte cu a timi pakhat tu cu okay anih cu cozah si ti lo cu mu cu atu lio cozah cu ZPM Pu Lalduhoma a si ti kha cu mah kha cu khi a chim chim lo te sinain UNICEF bantuk um kha cu ruahnak ṭha ngai si tiah ti ko. Kan biaruahnak tlamtling taktak nihin ni ah biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk ti zong kha van chim ṭhan ka duh i nangmah zong nih manh lo taktak na van chim bantuk khan in mipui maw tampi na ton hna i biaruahnak caan kha na van ngeihpi hna i mah kha karlak ah kanmah na Chin Post zong na kan tenh ve caah kan kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka duh i a donghnak ah mipi sin a rak kan zohtu mipi sin i biachim na duhmi te kha na siaherh bia na lungum bia te kha rak kan chim piak ta cun kan kan biaruahnak kan ti kan ti lai. Si keimah zong tampi nan cung ka lawm ve. Atu lio kan dohmi hi ralkap kan ti tikah hin kei cu ka chim tawn i kannih Chin miphun caah hin cun democracy lawnglawng kan doh lo. Federal lawnglawng hi kan duh lawng kan dohmi si lo. Kannih cu atu kan biaknak hi si. Kan biaknak hi si. Cucaah cun thlacamnak hi ṭangṭi u sih. Lungrual te mi hong doh u sih ti kha kha si chim ka duhmi si ko. Si. Lungrualnak tampi kan ngei. Kan biaruahnak a tlamtling ngai. Kan lehmi zong kanmah zong kan i lunghmui kan i lawm taktak. Kan theih lomi mipi a rak kan zohtu zong an si la kanmah zong nih kan theih lomi lam tampi na kan chimh i lungfim na kan chimh kan ti lai cu ti. Tampi na kan chimh caah kan i lawm tuk le donghnak cem ah rak kan zohtu mipi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Eh, kei zong tampi ka lawm ve. Kha kut tlai usih.